สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับนี่คือ Data Sciences for Beginners กับ Python ครับวันนี้เราจะเริ่มกับเราหยุดครั้งที่แล้วครับ so ผมจะทบทวนนิดหน่อยเราทำอะไรบ้างแล้วผมจะเข้าไปข้างใน virtual environment หลังจากนั้นผมจะเริ่ม Jupyter Notebook ของเราและหลังจากนั้นเราจะเห็นว่า agenda ของเราวันนี้คืออะไรครับ so ทีแรกมี virtual environment folder ที่นี้จะเข้าไป source virtual environment data sciences เป็นและ activate และข้างในนี้มี pip list เราจะเห็นว่ามี Jupyter Notebook ข้างในนี้ so มี Jupyter install แล้วข้างในvirtual environment so เขียนว่า Jupyter Notebook ได้และหลังจากนั้นจะเริ่ม server ของ Jupyter Notebook และเราจะเห็นว่าข้างใน browser ของเราเกิดอะไร so มี day 2 or lesson 2 มี variables so ผมจะตีนี้และข้างในนี้ผมเตรียม agenda ของเราวันนี้คืออะไร so ทีแรกเราจะเรียนเกี่ยวกับ variable คืออะไรเป็นวิธีการเก็บข้อมูลข้างใน storage container ข้างใน Python เราอยากใช้อีกครั้งในโปรแกรมของเราครับไม่ต้องเขียนทั้งหมดข้อมูลหลายครั้งแค่ใช้1ครั้งข้างใน variable และใช้อีกครั้งข้างในโปรแกรมของเราครับและมี2วิธีการข้างใน variables มีอาจจะเปลี่ยนไปหรือไม่เปลี่ยนไป so มีผมเขียนผิดที่นี่ either mutable or immutable so มีอาจจะ mutable เปลี่ยนไปได้ครับและ immutable ไม่เปลี่ยนไป so ในอนาคตจะแสดงว่า variables เหมือนการใช้ list หรือ dictionaries mutable tuples ไม่ mutable so immutable คือ strings และ integers และจะแสดงว่าในอนาคต mutable คืออะไรแต่วันนี้จะตั้งใจบน strings and integers และ Python เป็นวิธีดีมากเพื่อเรียน coding เพราะว่าไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ variable type ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับอันนี้คือ string type หรือ integer type แค่จำเป็นต้องเขียนว่าอะไรก็ได้และ Python จะรู้ว่าข้างใน backend variable type คืออะไร variable type ไม่เข้าใจจะอธิบายนิดหน่อยก่อนอธิบาย variable types จะแสดงว่าใช้เรียกว่า variable อย่างไรครับ so ข้างใน Python มี convention มีส่วนมากจะเห็นว่า variable name เขียนแบบนี้ครับ so I'm going to give us some space here และเขียนว่า this is how variables look in Python จริงๆอันนี้คือยาวมากส่วนมากไม่ใช่มากกว่า3สิ่งที่ so จริงๆควรใช้แค่สิ่งที่ maximum ไม่ได้ใช้มากกว่า3นั่นคือ variable naming convention ไม่ดี so ส่วนมากจะแค่เห็นว่า this is how และผมแค่อยากแสดงว่า this is how variables look in Python เพราะว่าผมแค่อยาก highlight underscore เป็นวิธีการเพื่อ link variables และเราจะไม่ต้องใช้ equal statement this is a variable และผมจะตีนี้และตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้นี้อีกครั้งใช้ได้ print this is how variables look in Python oh no คิดว่ามี output จะมีอะไรครับ so ถ้าเกิดว่ามี output this is a variable so ผมจะลบนี้และเขียนว่าที่นี่คำศัพท์ variable และเปลี่ยนไปนี้ถึงคำศัพท์ variable ด้วยและที่นี่ oh no ผมไม่วิ่ง line นี้ in นี้ name variable is not defined Jupyter Notebook แปลกนิดหน่อยมาได้มี variables ถ้าผมจะเปลี่ยนไป variable ที่นี้ผมจำเป็นต้อง rerun the cell so if I change the cell contents in any way I have to rerun the cell แค่ตี shift enter ได้และ shift enter ได้อีกครั้งเพื่อ cell นี้ก็ได้ครับ so that's something to know in Jupyter Notebook แค่อยากแสดงว่าvariable naming convention ใช้อย่างไรและเมื่อไรเราจะเรียนเกี่ยวกับ classes ข้างใน object oriented programming ใช้ Pascal case เพื่อ class name convention so variables also ไม่ได้ใช้เบอร์ตอนเริ่มใน variable so ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าผมตี or เขียนเบอร์1 2 3ครั้งหน้าใน variable ไม่ได้ใช้แต่ว่า actually let's just run this and oh no invalid syntax
ทีนี้เพราะว่ามี1 2 3ทีนี้จะแสดงว่ามีปัญหาที่นั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมอยากเขียน1 2 3ทีนี้เขียนได้และทีนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนไป1 2 3ที่นั้น so that's variable convention there ใช้1 2 3ล่าสุดได้ครับ alright let's do this one so และมี variables มี reserved words มี variables ข้างใน Python ไม่ได้ใช้คำนี้ so if we look at the reserved words keywords in Python we see เราเห็นว่าใช้คำนี้เพื่อ variable name ไม่ได้ครับ so these are off limits ไม่ได้ใช้จะมี error เยอะมาก so ถ้าเกิดว่าผมพยายามเปลี่ยนไปนี้ถึง false และเขียนว่าข้างล่าง false equals variable name cannot be false ทีนี้ cannot assign to false เพราะว่านี่คือ reserved word alright so I'll leave that error up there reserved word error so มีปัญหาที่นั้น I'll leave that there okay moving on strings มี variable เฉพาะ so ข้างในนี้ใน variable นี้ไม่ต้องเขียนว่า string type variable or str variable ไม่ต้องเขียนแบบนั้น Python จะรู้ว่าข้างใน backend อันนี้คือ variable โดยassignment by the string here by the single quotes here so ถ้าเกิดว่าผมเขียน another variable or var2 เขียน this is automatically a string variable alright so รู้ว่า signified with double or single quotes ใช้ single quote ที่นี้หรือใช้ double quote เมื่อไรเราจะใช้ print statement ถ้าเกิดว่าอยากใช้ I'm a string ถ้าเกิดว่าใช้ concatenation ที่นี้ apostrophe จะไม่ต้องใช้ double quotes ถ้าใช้ single quotes จะมีปัญหาเหมือนกันเราเห็นว่าข้างใน print statements so นี่ double quotes single หรือ double quotes ที่นี้ใช้ single quotes ที่ข้างล่างใช้ double quotes ทั้งสองวิธีการเหมือนกัน alright มีหลาย method ใช้กับ string อันนี้คือวิธีการที่เด็กเราจะเห็นว่า method คืออะไร so dot upper this is automatically a string variable I'm a string whoa what happened so Jupyter Notebook จะวิ่งไปนี้อัตโนมัติถ้าเกิดว่าจะเขียนข้างในโปรแกรมธรรมดาข้างนอก Jupyter Notebook ถ้าใช้ Sublime ถ้าใช้ Visual Studio ถ้าใช้ text editor อื่น or IDE อื่นจะไม่วิ่งไปจะไม่ต้องเขียนว่า print ที่นี่ so จะไม่ต้องเขียนแบบนี้ข้างใน text editor อื่นข้างใน Jupyter Notebook จะ print อัตโนมัติถ้าเกิดว่าเราจะเขียนแบบนี้ and it'll automatically put these quotes around the string for us so it's kind of nice but also it does promote bad coding habits so บางครั้งจะไม่ต้องรู้ว่า hey ทำไมผมเขียนนี้ข้างใน IDE อื่นหรือ IDE อื่นไม่ print ผมเขียนแบบนี้เพราะว่า IDE อื่นส่วนมากจำเป็นต้อง print แบบนั้นครับมี method ที่นี่method คืออะไรเราเห็นว่าครั้งที่เด็กมี method เราจะเห็นว่าในอนาคตแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าที่นี่ string methods in Python เราจะเห็นว่ามี W3 schools link ที่นี่และมีหลาย string methods อันนี้คือ built in กับ Python ใช้นี้ได้ครับและใช้อย่างไรเราใช้ upper ที่เด็กและตอนนี้ใช้ let's go with title so capitalize or title let's see yeah we'll go title of each word that's right so title ใช้ title ได้มีวิธีการอื่น var.title var2.title so this is automatically a string variable I'm a string hey wait a minute I'm a string so that's a slight problem with title that it will title those as well so อาจจะไม่ถูกข้างใน Python แต่ว่าไม่เป็นไร so ถ้าเกิดว่ามีวิธีการอื่นเห็นอย่างไร var2 dot และ tab ได้และหลังจากนั้น tab จะแสดงว่ามีทั้งหมดอื่น so play around with these ได้ครับส่วนมากจะเห็นว่า split เป็น
สำคัญมากข้างใน Python จะเห็นนี้เยอะมากข้างใน Python และ split ธรรมดาแบบนี้ and automatically จะใส่ข้างใน format แบบนี้ format แบบนี้เรียกว่า list ผมไม่ทบทวน lists วันนี้ครับเราจะทบทวน list ในอนาคตแต่แค่อยากแสดงว่าใช้ list นี้อย่างไรครับ so ถ้าเกิดว่าผมอยาก split บนคำตัวอักษร a split ได้ครับ split แบบนี้ได้และตอนนี้มีวิธีการแบบนี้ไม่มี a ข้างในนี้มีแค่ variables และทั้งหมด a automatically split ข้างใน3คำเพราะว่ามี split บนตัวอักษร a ครับ so a and a ที่นี้และ a ที่นี้ด้วยครับและ a ข้างใน variable ด้วยครับ so variable split ด้วยที่นี้และที่นี้ so that's a very powerful tool และใช้ข้างใน list alright so มี methods แบบนี้เล่นกับ methods นี้ไม่เป็นไรถ้าไม่เข้าใจ methods ตัวนี้ไม่ต้อง memorize ทั้งหมด methods แค่รู้ว่า split คือสำคัญมากและเราจะเขียนว่า join so ถ้าเกิดว่าผมเขียนนี้ข้างใน split var equals แบบนั้นเขียนว่า join var ได้ครับ so ทีนี้แปลกนิดหน่อยจะไม่ต้องเขียนว่าแบบนี้ dot join split var และ this is some word ไม่มี a ข้างใน string เพราะว่าผม join กับ spaces และผมใช้ delimiter a และเขียนว่า this is automatically a string variable I'm a string play around with this เป็น syntax คือแปลกมากและรำคาญนิดหน่อย so play around with the split and the join เพราะว่าสำคัญมาก split เฉพาะเป็นสำคัญมากและ join จะใช้บางครั้งแต่ว่าตอนนี้รู้ว่าใช้ join อย่างไรครับและ join ไม่มีข้างใน list นี้ครับขอโทษครับit's there cool so there it is alright so those are the most common นั่นคือใช้ส่วนมาข้างใน string functions และหลังจากนั้นผมอยากแสดงว่า indexing และ mutability so indexing และ mutability คล้ายกัน so ทีนี้ผมจะใช้ var2 so let's print out var2 อีกครั้งครับ so ผมอยากใช้ I want the word this แค่อยาก print the word this makes more room ผมแค่อยากแสดงว่าคำเดียว this so เขียนแบบนี้ได้ครับ var2 open bracket close bracket start stop และ step start stop step จะเห็นว่าอีกครั้งเมื่อไรเราจะทำ loops แต่ว่าแค่อยากแสดงว่า start stop step ข้างในวิธีการนี้ใช้อย่างไร var2 start 0 end where 1 2 3 4 end 4 and we get this this so 1 2 3 4จริงๆไม่มี this it's going to be this plus the space so what I want is 0 1 2 3 and this is where the fourth stops so that's how we got it so 1 2 3 4และมี 0 ถึง 4ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า 0 ถึง 5มี space ที่นี่ด้วยครับ so first second third fourth right there และ fifth element ที่นี่ so indexing ทำไมเขียนว่า 0 ที่นี่ถ้าเกิดว่าผมเขียน 1ควรเหมือนกันใช่ไหมไม่เพราะว่า indexing เริ่มกับ 0 all indexing starts at 0 all indexing starts actually I'll start this all counting in coding any language starts at 0 so จริงๆอันนี้ไม่มีเบอร์หนึ่งอันนี้คือ0 1 2 3 wait what 0 1 2 3 so ทำไมเขียนว่า0ถึง4ที่นี่มีคำ this so อันนี้คือ0 1 2 3เปลี่ยนไปถึงนี้ถึง3 boy this is confusing so this is inclusive start is inclusive will include stop will not include the stop stops one before a little confusing but 0 1 2 3จะ US และไม่ print S แค่มี THI
แค่นั้น so จำเป็นต้องเบอร์4เขียนนั้นถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ automatically so 0 1 2 3 4 5 6 7 8เริ่มกับ8 so we're going to start at 8 9 10 11 12 14 13 14 15 16 17 18 19 20 so 21 so there we go automatically there we go all right so 8ถึง21 now ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ step function ที่นี่ so ผมตอนนี้ step เป็น automatically or default equals 1 so ที่นี่ผมอยากใช้ 0 ถึง30และใช้ every other ทุกตัวอักษร T I space S A T M so we see every other ทุกตัวอักษรเขียนแบบนี้ได้ครับ alright so shorthand also ถ้าเกิดว่าผมไม่อยากใช้ start หรือไม่อยากใช้ stop หรือ step เขียนว่า5ถึงล่าสุด so ผมแค่ลบ this และถึงสุดท้าย so we can do that หรือถ้าเกิดว่าผมอยาก start from the end can as well so ลบจากสุดท้าย so we can start cutting from the end I want to cut the last 10 cut the last 20 there we go only print the last 10 only print the last 20 can do that as well so up to you และทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเขียนแบบนี้อันนี้คือทั้งหมด string ที่นี้ okay now we're going to go to mutability so me cannot be altered must be reassigned อันนี้คือ immutable อันนี้คือ concept สำคัญมากแค่อยากแสดงว่าผมเป้าหมายหรือความหมายคืออะไร so ถ้าเกิดว่ามี print for 2 มี I ผมอยากเปลี่ยนไปI ที่นี่ this is ผมอยากเปลี่ยนไปถึง capital I or I want to change the I to another to this sentence my die string object does not support item assignment อันนี้ความหมายคือ immutable cannot เปลี่ยนไปแบบนี้ string element my die ข้างในอนาคตในอนาคตช่วงอนาคตจะแสดงว่า list เปลี่ยนไปแบบนี้ได้ so we can ใน list เปลี่ยนไปแบบนี้ได้แต่ว่า string cannot ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไป I ทีนี้จะเป็นต้องใช้ reassign ทั้งหมดแบบนี้ so we'll take this and we'll put it down here and we'll say this is changed to an I or if I want to modify I have to reassign so อันนี้เรียกว่า reassign ที่นี่ so there we go let var 2 and var 2 this is automatically string variable I'm a string if I want to modify I have to reassign let capital I ที่นี่ so ผมจะลบนี้แค่อยากแสดงว่าใช้นานอย่างไร and we'll run this cell one more time and we'll run this and we'll still have the same error so that's string reassignment ใช้orทำกิจกรรมนั้นไม่ได้ okay moving on to integers pretty simple integers can do integer equals to 500 แค่นั้นและมี integer print integer or integer เขียนดีนี้มี output 500 done that's it that's an integer very very simple and we're done integers can be done like that we can do print integer plus integer เขียนแบบนั้นได้ครับ so we can do print integer plus integer และตอนนี้ผมอยากแนะนำว่า printing statements so print statements ใช้ integer ได้ใช้ integer comma integer ได้ so มี500แบบนี้ได้และ print ส่วนมากจะเห็นว่า this is an integer this is an
an integer with value ก็เท่ากับ500 so รวม strings กับ numbers แบบนี้ได้หรือ print var2 integer เขียนแบบนี้ได้ so this is automatically a string variable I'm a string let me 500ล่าสุด or สุดท้ายและมีวิธีการเราเห็นว่าครั้งที่แล้ว print f string แปลกมากเขียนว่า integer ที่นี้ได้ครับและมี500ที่นั่น print f string อีกครั้งและ print integer ที่นี้ with a string และที่นี้เขียนว่า var2 และ 500 with a string ที่นี้เขียนว่า with a string in the middle much easier this is automatically a string this is by far the easiest most common and the easiest to implement this is probably มีวิธีการอื่นไม่มี common เพราะว่าจะแสดงว่า let's do this one print มีวิธีการอื่น this is not too common plus integer plus space plus var2 plus that was a lot of pluses so whoopsเขียนผิดที่ไหนstring not int to string so ผมเขียนผิดที่นี้ครับ there we go so ผมเขียนผิดที่นี้เพราะว่าผมลืมเปลี่ยนไป string to integer or integer to string cannot combine strings with integers แบบนี้จะไม่ต้องเปลี่ยนไป integer ถึง string type หลังจากนั้นเขียนข้างในนี้ so this one is not very common many people don't use it ส่วนมากจะเห็นว่าวิธีการนี้เพราะว่าใช้ integer ใน form integer ได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปใช้ var2 แบบนี้ธรรมดาแบบนี้ได้ครับ so this actually brings up an interesting thing type conversion okay if I have a data type actually before we go there I want to make sure ขอโทษครับก่อนไปถึง type conversion อยากแสดงว่า PEMDAS or Python math order of operations Python math ที่เด็กมี parentheses และมี exponents และมี multiplication และมี division หลังจากนั้นมี addition และมี subtraction so order of operations สำคัญมากส่วนมากเราจะไปกินข้าวและมีเช็คบิลประมาณ 1,000 บาทและเราอยากใช้ or ให้ tip 10% 70% มี VAT เท่าไรครับ so มี service 10% เพิ่ม VAT 10% ทั้งหมด bill รวมกันเท่าไรครับ so total bill equals 1,000 taxes equals to 17% so 17 เขียนที่นั้นและหลังจากนั้นมีเท่าไร total bill after tax เท่าไรครับ so total bill plus or plus 17ทำแบบนั้นไม่ได้ so 17จะไม่ต้องเปลี่ยนไปถึง percent so 17 divided by 100 plus 1 so 17 divided by 100.17 plus 1.17 whoops and จะไม่ต้องเขียนว่า times there we go so if we do that มี after tax จะเขียนว่าเท่าไรมี 171 wait a second มี total bill 1,000 times 17 divided by 100 whoa something's not right มีคูณประมาณ 1,170 so what happened here order of operations มีพัน
multiplied by 17, so we get 17,000 divided by 100 makes it 170 plus 1. So it went right to left. Jing jing, pomiak chai ni duegan. So 17 divided by 100 plus 1. Langjak nan rum kangnai 1,000. So that is why parentheses are very important here. So that is a clear example of why parentheses are important. Ta may me parentheses after tax then kien pit kap. So tagarwa rao plien by ni tin parentheses tini d. All right. So nanka pemdas, play around with this. Suwan mak rien witigan ni kangnai matayom. So pomangwa ani may me common mai kap. All right. With that, we will jump to Booleans, which are really, really easy. Booleans make true or false. True or false, and that's it. Rua print var2 equals let's see, integer. False. So, anika conditional operator. Raja rin kiyokap conditional operators na anakot. Dewa yaksadengwa me Boolean type of false or does not equal ke true. So, per wani ke yakruwa me ke Booleans are true or false. Le chai kang na if else if conditionals yodmak. Bawa raja ruwa ta ni condition true. Kaupai kang na code nan. Ka ta may me true. Maitai code kanglang. So I'm going to show conditionals at the very end. So just know that Booleans are true or false. Le lanjaknan yaksadengwa data types. So ruwa yangrai pen data types yangrai ka. So this is really, really helpful because in Python, actually Python knows automatically what data type a variable is. That can be a problem, especially with lots of packages, with lots of data types and packages. So, doing chenwa tagarwa mi raukirwa na samong variable 2 ka integer. So, raukirwa kuwan kienwa var2 plus integer. Oh no, mairuwa var2 ben string. That's not good. Can concatenate string or not integer to string. Crap. Mi panhamak. So mairuwa variable 2 data type kurai mairuwa integer data type kurai ka. So ruwa chai witigan type integer. Le type var2. Le kienwa string tini, and why did it not? There we go. So you will have that. We have to run these in individual cells. Karoka. So type of integer, only one output per cell. So we get type of integer, then int, and type for var2 ka string. So tagarwami type kienwa tini type 5.0 nika float. Type for true ka bool. Type for var2.split list. So me lai type kangnai Python. So ja sedengwa data types in Python. Basic data types in Python. Matini le rauhinwa. This is a bit longer than I wanted. That's not the one. That's the one I want. So henwatini me yut. Dewa ru me string data types, ints and floats, complexes, my chai yut ma kangnai Python, me lists tuples, le ranges rau henwa na anakot, tuples jahenwa na anakot, le list jahenwa na anakot, tuples ben immutable, list ka mutable. Oi, blake mat. Le dictionary data types, sets, and booleans. Raudien kika boolean, integers, floats need no le strings. So quirky things like that will exist. So kangnai Python. Ja mi let's do a print
let's do a print. Actually, let's do a data type of 5 plus 5. 5 plus 5 คือ integer. Now let's do a type of 5.0 plus 5. Let me float. ถ้ามี decimal จะเปลี่ยนไปนี้ถึง decimal let me float. So just know float และ integer interchangeable ได้ครับและส่วนมากจะเปลี่ยนไปถึง float. ถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า type of 5 divided by 5 คือ float automatically และอยากแสดงว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ this is a new one 5 remainder 5 or 5% 5 อันนี้คือ integer และถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า5 int 5ดูอย่างไรเป็น 0 ทำไมไม่มีเบอร์หนึ่ง this is what's called a modulo operator so this is used to find the remainder. The other one, just very quickly, is floor division. Floor division. Le 5 divided by 5. มี1สิ่งที่หรือ 5.5 divided by 5 มี1ด้วยครับเพราะว่าอันนี้คือ floor division. Floor division cuts off any remainder. All right. So with that, มี data types, มี print statements, มี variables, และมีอีกหนึ่งสิ่งที่อยากแสดงเกี่ยวกับ conversion of data types. Convert data types. ส่วนมาก built into Python มี conversion of data types can convert string to integer or integer to string or integer to floats. So เขียนแบบนี้ถ้าเกิดว่ามี var 3 equals to 5เราจะเห็นว่า data type คืออะไร type ของ var 3 string so เขียนที่นี้ int var 3และถ้าเกิดว่าเราจะเขียนว่า type of int var 3มี int ที่นั่น so เราเปลี่ยนไป var 3 ถึง integer และถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า var 3 or type var 3 ธรรมดาไม่เปลี่ยนไปนี่อันนี้คือ string จริงๆเราแค่เปลี่ยนไป output นี้และ output นี้จริงๆไม่เปลี่ยนไป variable original so that's important to know sometimes บางครั้งจะมีซับซ้อนคิดว่า hey ผมเปลี่ยนไป integer var 3ทำไมอันนี้คือยังอยู่ string เพราะว่าไม่เปลี่ยนไป variable จริงๆอันนี้ใส่ข้างใน variable อื่น so ใช้ output แค่ integer ไม่มีเปลี่ยนไป variable จริงๆ so play with that it's a little bit of a confusing concept but ไม่เปลี่ยนไป original ข้างใน Python okay and with that ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไป var or integer int or number equals to 5และเปลี่ยนไป number ถึง string ได้ครับ so เปลี่ยนไป number string str number มี5แบบนี้ครับ and let's do a few more lines และทีนี้เขียนว่า type str number และมี string ที่นี้ครับ so again ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า type number ไม่เปลี่ยนไปยังมี integer ที่นี่มัน original ถ้าอยากเปลี่ยนไปนี้ถึง float ทำได้ float number เปลี่ยนไปได้ครับและ type float number ได้มี float ที่นี้ครับ so with that แค่อยากแสดงว่าใช้ทั้งหมด variables อันนี้คือ basic variables อยากทบทวนเราเรียนเกี่ยวกับอะไร variables เป็น storage container เพื่อ data variables are either mutable or immutable changeable or not changeable เปลี่ยนไปหรือไม่เปลี่ยนไป strings and integers เราทบทวน string และ integer not changeable immutable เปลี่ยนไปไม่ได้และมีจำเป็นต้องระวังเพราะว่าในอนาคตเมื่อไรเราจะใช้ complex data sets หรือ complex packages Python จะเปลี่ยนไป data set or data type automatically และต้นเริ่มเป็นวิธีการดีแต่ว่าในอนาคตอาจจะมีปัญหาเราเห็นว่า string และ integer เพิ่มไม่ได้ครับ conventions
Python uses snake case for variable names และ Pascal case for classes เราเห็นว่า classes ในอนาคตและไม่ได้ใช้ numbers ใน beginning of variables and cannot use reserved words. Strings indexing is probably going to be the most confusing thing, but take your time with it. Indexing เป็นซับซ้อนมาก so play around with it. It is really confusing and quite complex. และเบอร์เป็น basic เป็นธรรมดาและอยากแสดงว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เราเรียนเกี่ยวกับ PEMDAS เราเรียนเกี่ยวกับ total bill. I'll cover we did number equality already with strings และมี booleans and data types แล้วอยากแสดงว่าอีกหนึ่งสิ่งที่กับ PEMDAS. So with string math, whoa, can we do math on strings? Kind of. Only multiplication. So, me var2 ที่นี่ so print เขียนว่า var2 times 3 เขียนแบบนี้ได้ครับ this is automatically string variable, this is automatically string variable จะใช้วิธีการแบบนี้ได้ครับ so ใช้ multiplication ได้ใช้ plusไม่ได้ cannot concatenate ใช้ minus ไม่ได้ใช้ divide ไม่ได้ใช้ exponent ไม่ได้ใช้วิธีการอื่นไม่ได้ครับแค่ใช้ multiplication ได้ครับ so we can do this method here and it will automatically multiply มี10ครั้งข้างในนี้ so with that, I know this was a pretty long lesson ผมรู้ว่าเราทบทวนเยอะมากแต่ว่าผมหวังว่าอันนี้ช่วยเข้าใจ strings และ integers ส่วนมากและ PEMDAS ใช้นิดหน่อยในอนาคตแต่ว่าไม่เยอะมากแค่อยากแสดงว่า total bill และ booleans จะแสดงว่าในอนาคตเราเห็นว่านิดหน่อยข้างใน true or false equality ที่นี้ so สุดท้าย if var2 equals integer print yes they are equal else print nope they are not equal และเขียนที่นี่ wow นี่คืออะไรเราจะเรียนเกี่ยวกับ conditionals ครั้งหน้าครับ so conditionals for next time alright เราจะเจอกันครั้งหน้าครับถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody